Oras marihita sa luhod na, tabarade maruhan at pikaratta lato mangihon hatane debata, martangyang mahita. Asin roha marihamu doho dami siya debata amatta, doho siyan Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kuriyan itu hatta, tatangihon mahatane debata nagapiturpu jamita. Ima epistel Minggu di tanggal 30 Oktober tahun 2022 di netizen Rom bidu na paunopon mamukasan ayat 15 rudi ayat 20 tulu songonom marirok disi atong behana ma merdusa mahita ala genonggoman niya siniruhay dada genonggoman di patiki hita daw maangkui dang diboto hamuon, yaitu si di pasahat tamu diribu, gabi hatuban pangului, hatuban ni idu hamu akan mangului, manang hatuban ni dosa, tu hamatian, manang pangului, tu hati koran. Alai moliate manidibata, ala salpu tiki, pangarupa muda di dosai. Gaya pangului hamun waing sian nasa rohamuna, diruhut ni poda, nang sahat Tuhamu. Aydong malua hamu siya dosay, gabi tuduk duhamu mangului hati korani. Ruhu ni jol mama hupamahon, ala ni hagaliyon ni daging muda. Ay songon nang pinasaha muna akarwas muna, gabi pangului di hahudaron, dohot di nasuuhum, mangulahon nasuuhumi, songonima pasahat tamu nuaing, akarwas muna tu hati koran. Lahu babadia hossa. Tutunian uju hadobani dosa hamu maluado hamu sian hati koran. Atong dia do para buaya muna desi. Aka na hinay hilam muna ang gunwain ay hamatian do habatian. Alay nuain dung malua hamu sian dosay. Dung gaya panguloy di debata hamu. Arong do para buaya muna tu habadiaun. Jala hangkauluan nasa liling-liling na do hapatian na. Ay upa tinuhor ni dosa do hamatian. Alay basa-basa ni debata do hanguluan sa liling-liling na marhiti-hiti Kristus Jesus tuhatay. Ito sahat na ang makarungan sa porsyaon na gabi turpuk jamita. Di pertanyaan tu tanggal 30 Oktober tahun 2022 marujahan di bagasan topik gabi pangului di hati koran. Hawa karungan sa porsyaon ia hamasani panratonon di turpukon ima surat romon ima uju diarupi akan porsyedo ragam nyaka hamoron di tuang-atungan ni huria rom. Imaragam niya ka hasusahan na benahin niya ka hala Yahudi. Na bayas sa dahatot tuan, ikusudi, narong di si, hala Kristen, narong di Rom, nakpedang hala Yahudi, ikut diulahom mapatiki. Ako ni hamak karungan, marwado di ujui ragam niya ka pangalahon na sudinggan, na gabi tantangan tuah kana porsia diujui merdida pangalahon ni halak Rom na ginuhon ni dosa marsobat wa kakana-kanaan beragam tehe akaulan halulamun na masa diujui dituang katong ni namasay dijuru kana porsia lah patuduhon hadirion na pabua tung maceta didu na sida siya nakana satu bada Kristus dang naing manenga-nenga hodirina manang makakejakun ha porsyon na alay asa di baturun na sida do hasitongan ni ha Kristeno ni siya parangi hati koran. Dison hamak karungan di pasahat Apostol Paulus do sada suku-sukun tuah kana toropi. Atong bihana ma merdusa mahita ala genonggoman niya siniruhay
Da ginonggoman ni pateki hita. Masih tulom du hama karungan di do apostol Paulus alusna. Dauma angkui. Sekali-kali tidak. Ahadu alana hama karungan. Alanunga tajakun haluaun di bagasang Kristus. Hola marhiti asini rohana do. Alane i sudi akana porsia iko manguluma saurdut tu asini rohani Tuhani. Asadada binasida gabi hatu bani dosa. Alai gabi bangului di hati guradu menjadi hamba kebenaran. Laho pamurahon pangutusion ni hak Rom dibuat apostol Paulus ma turus-turus tuna masa diujui. Iba taringo tu paranguluan ni sahalak hatuban manang budak di hata gorik di dok mai dolos. Sada hasomana duji hama karungan muro diguari iban hatuban manang budak napuran ituan na ibana. Nasa pertikian ng hadiron na sudi ikonuduk ma hato tuan ni tuan na. Nasa hadirion nang partikian na ikon udukma budaki hatubani tutuanda. Alani i dangarong bihak ni budak, dangarong bihak ni hatuban di guruda. Ikon udukmi bana tuiduk sobangna. Siyan turusan ni hamak karungan di bahin apostol Paulus dusong sada hatutun babua akan aporsia nunga majakon haluaw ni. Haluaw siya dosa. Idu ubahin talu doon na porsiya di guari akka panguluy di hati koran. Hamba kebenaran. Mulu na jolo at dorang solita na sida Tuhan Yesus di guari doon na sida hatuban ni dosa. Ala mangulu di bagasan dosa. Alain waing nunga mangulu di bagasan hati koran binasida. Hamba dari Kristus Yesus. Hamba kebenaran. Pangului di hati koran. Sialani i garup akasol manang majalo pamitoran di bagasang Kristusi nang majalo haluaun naing maibana marsitutu mangulu di bagasan hasit tongani. Tapang denang mangulahun nadingkan tung macay ulidui. Jala memang ikut taulahud dui. Alay unang tadik purupani inarohon ni ulaw nadingkani gabita jalo haluaun. Dang alani ulaw ta gabita jalo haluaun. Alay donga sa prosyaun tapatu penadingkan songot tadda la sirohat tadui. Tadda hamaritiota alanunga ta jalo haluaun. Jadi ulaw nadingkan dang bahin asa malua hita. Alay ulaw nadingkan tabahin hinarhon ni ala nang malua hita. Jerom biddu tolu ayat 20 di rokatan itu hatta. Asa oddo di juzur hatta. Ha porsionidu mametori jolma dada na mangulahu patik. Asa dada patikin na baluahu jolma. Alay asini rohani Tuhan itu na baluahu kita. Nunga sikop di bahay Tuhan Yesus. Diguhi Tuhan Yesus patiki. Marhiti-hiti pakokop na di hau pinur silangi. Hamak karungan sian paduhani ha porsionidu mametori jolma dada na mangulahu patik. Nang iru tadisi arung dosada pangatusion babua sian ha porsiaw do tu ha porsiaw. Lapatan na dimulanay dipitoro dihita di bagasan ha porsiaw. Jala totong may ditoruson dia kapartikian sigarupari di bagasan ha porsiaw. Idu ubahin tido babua akan aporsiai mangulu di bagasan haporsiaun dada hinarhoni pabahinanna. Hamak karukan sa porsiaun dibuka na badiaun takas do di hatahon Kristus do mangguhi patiki. Haror ni Tuhan Yesus dang naing mangaropak ko patik. Alay haror ni ibana lah mangguhi patikido. Jalanung tak kasih diguhi ibana marhiti-hiti pakokop na dia hau silangi. Sekali untuk selamanya. Hola sehalidu
Digohi ibane, marhiti-hiti ha matena, di hau silangi. Buta paturus hama karungan, isarana ropani mularang utak tadi beng, jalan lunas utak tai, totu akka pembayaran dapi, tapasona mak. Dang saya bayare be, mulu lunas utak ta, tak sikararan, mulu lunas utangi. Enung ngasai, ngaberes, ngalunas, itu unok na. So ni mahama karungan, nung lunas utak ta, utang ala ni dosai, dibayar Tuhan Yesus. Ima na patuduhon, haguguk ni patik, na benahan ni Tuhan Yesus. Sekali untuk selamanya, dia berkorban untuk menggenapi hukum Taurat itu. Hama karungan sa porsyaon, do di ayat 10 lalu, aydong malua hamu syad dosai, gabi tuduk dohamu mangului hati korani. Suku-sukun tuhitan waing. Murusoni dapat dohani. Bahado tutu. Nga malua hita sa dosa sa terus na. Alus na imadaw. Alaniya, marguguro portibion. Marguraza na tong sibulis, lahu manigay hita zulma. Dang lumuruhan ni sibulis hita manjakon haluaw ni. Alan dito ang ato ni portibion, ikon toktong do hita. Mangulahon akan napui, mangalo hagukun di sipulisi. Songo sada perpurangan di pertodio doon. Mangarupi akka pangilairan di sipulis, na baik kita asa badai butuh bagasad dosa. Didok do hita halak perdosa ala niyaha. Hinorhon di si Adam do, na badai butuh bagasad dosa. Si ala ni i, gabisu dia macam mardosa. Di guare macam mai, jol mapardosa. Alay lo si tutong mo siya karungan, hinorhon ni Kristus, di guare dutok kita gabi, halak na majalo hati koran ni. Napuso ni di pata, pangului di hati koran. Siyan si Adam do, jupang paduhan jol mapardosa. Alay siya Tuhan tajirus do, jupang haluaw na manotong di hita. Tajakom ma, hasasani dosa, haluaon dohot hanguluan na maratongi. Yaro hama karungan di dok tokoh reformasi gereja, ima si Martin Luther, mandok sa dapat duhan songonon, di hata Latin, simul justus et peccator. Lapatan na, ia halak Kristen hasitong na nunga majalo pamitoron sa Tuhani. Alitotong dope manguru di bagasad dosa. Lapatan na, di sada sisi, nunga di pitore na porsye, nunga di barbadia yang guruna, marhiti-hiti Tuhan Yesus na makokok ngurunay. Ditik kita jakot tuhatay, gabi si baluan yang ulutta, di si mata jakon pamitoro na si kopi. Alaylas ditik kiiro tong hamakarungan, di tuang atongan ni Prutibion, na mariang kedere tuang atongan ni hasyanganon, gurang akado sudupeon, na taarupi, jod Prutibion mangilayalahita, asa madawu to bagasad dosa. Nagabi, pakurangi ima, sarong dupi halak Kristen, na sumarsitutu, majakko Tuhani di nguruna. Ujung na, dangol-dangol mahaporsyon na, alak swalang iba na namar Tuhani. Arani hama karungan sa porsyaon, dison di paingot duhita. Iya, nagabi tujuan ni ngurutta, dang asa gabi hatuban ni dosa bihita. Daw. Alibuharu hita gabi hatuban manang pangului di depata, pangului di hati koran. Asa marsangap guar ni Tuhani, marhiti-hiti ragam yak kaulan daringkan, na taulahu dinggulusukan upari. Anani i, dang hagiyo ni pardaging gobe, na taulahon, muro na jului, mangulu di bagasad dosa, mangului ruhu ni pardaging koduhita. Hisap-hisap ni daging do, taului, alain waing, inong gabi sa halak Kristek kita, nang majalo haluaw ni, dang pangiduan, dang ruhut-ruhut ni padaging gobi, na taului, alay, ruhut-ruhut sen haporsyaon, na penangido ni dipata, ido nekot tapasahot. Apostol Paulus madok hama karungan di ayat 22, ro di ayat 23. Alain waing, dung malua hamu syad dosai,
Dunggay panguluy di depatahamu, arong do parbue muda tu habadiaun, jala hanguluan, na saliling-liling na do, hapatian na. Ay upa tinuhur di dusa do, hamatian. Alay basa-basa ni depatado, hanguluan, saliling-liling na, marhiti-hiti Kristus Jesus, tuwatay. Dabang dinang dungan sa porsyaon, nung ngatajakon bihalwaw ni. Jala di si tajakon, padyoon gabi panguluy di hatiguran, na poso ni di bata, jala manguru di bagasan habadiaon, totopos maruhatta. Haduan di tikina, jupak tama, hanguluan na manotong, di surugo hasunangan, nakapandaranin ni di bata, tuhakan na prosya di guwan ni Tuhan Yesus. Anani hamak karukan sa prosyaon, songon aka panguluy di hati korani, sebagai hamba kebenaran. Ingot ma, dang mangulu bihita di bagasan dosa, dang haduban ni dosa bihita. Ay upa tinuhur di dosa duha matian. Dang inata pangido, dang upa tinuhur ni dosa ipinata pangido, dang hamatian ibi tujuan ni ngulutta. Alay karisma, karunia Tuhan, basa-basa ni Tuhan itu, nataparsita, imahanguluan, sa liling-dililing na. Anani mandok moliate mahita, di haluaw na manotong, na nilihon ni Tuhan ni. Marsitutu mahita, gabasala Kristen na burju, tabasiding makana suringgan, sudiyaka pangalahon na ruang, pangalahon na suringgan, parohan na sotama di adopan ni Tuhan ni, tabasiding ma, akadusa, tabasiding masurina, ingot ma, ikot dingkan, ikot sitong, ikot tigorma, pamikirion, parohaon, ng pangalahot ta. Unang mahuran pahayan, songon na bagag, songon na jigis idaun, alay parohaon tak songon ni. Nang manyan hamakarungan, di bagasar rohat tope, dong di bagasar pikarat tapi, akarasitong, akanatigurima, totong tapi kiri taruhahon, jalata hanguluhon. Tutu hamakarungan, lahom mangulahon sa laut ni, dada na mura-mura. Ay margugur si polisi, lah mangaguhok kita. Ali deson di bagasan haprosyaon na tugu. Nekatotong mahita marhapurusan hola tutuhani. Magidu panugudugon na. Di bagasan tod de perbadia na manugu hita. Asa dalihong gugu tu hita. Asa marotok kita marhamonangan. Gabi pangului di hati koran. Menjadi hamba kebenaran. Na manotong dosa liling-dililing na. Ingot mahamak karungan. Tuhatta Yesus nunga monang. Manaluhon dosa ng hamatian ni. Jaladin de pasobu hita. Manguru hola sasada hita. Dan de pasobu hita. Mangarubi sudi akahamoloni. Ingot ma Tuhan Yesus Kristus. Ima Tuhan Raja si pangulu ni todi taon. Na baik kita gak bisa halap pangului di hati koran. Pangului di hati koran. Hamba kebenaran. Dada gabi. Hatu bani dosa bihita. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Dong kata jakon hati koran ni. Dipitori hita, gabi pangului hati koran. Asa tapatupa ma, ulaw na dinggan, ulaw na sitong, songot tada manang parbuy ni hapurasyota. Saha mahita mangulaho ni, marhiti-hiti, asi daut hol ni ruhan ni Tuhani, na marguguyok kita, gaya pangului di hati koran. Amin, martag yang bahita. Di bata para siruhan na sumurong mula timadi asin roham nang marubus sami siya dosa marhiti-hiti pakukopon ni Tuhan Yesus di habdor silangi. Asa gabi pangului hati kurak kami. Gabi naposo ni di bata kami. Na biar bina jahuba yala totong mangulang nadingkan basa di lugar. Pargugu jala dongani kami Tuhan di bagasaton dimito da berbadia. Gabi halak na marcututu si pangului hati goran di hasil to kami. Marhiti-hiti gore na mo Tuhan Yesus Kristus. Jalo matang yang namyo. Amin.